Igl ei mars ed ei aunc bia da memia neiv per ir ad encurir aur el Rein. El museum a Sedrun entupeins in um ch'encuir aur ha ca exponiu cheu in pèr da ses pli bials tocs. Hallo insieme, io sono il Sandro che vegn da Sedrun. Mon sienter miu hobby preferiu, sienter aur. Pala, cazzetta, zeiver, scliusa. Bien, allura declarescha da vus els utensils ch'jeu drova. En general so ins ir amo cun ina cazzetta, la cazzetta da lavar aur è sc'ina cazzetta, il nom di schon ei, lo ein rilles ni bauns, lein dir bauns da dai. Tgi che segira d'engrau da veis il plaz in ina pala. Vegnin nus giu co a basa e segir è daventai che vai al plaz in zeiler. La scliusa è en princip nuot auter che ina cazzetta automatisada. Al sablun vegn mezzà in co davaun. L'aua cuera co tras e sut quels bauns ein ni sut quellas rillas co stat gl'aur lu ein. Aur ei genivgadas pli grev che crappa. Declareschi da vus oz ni muossa da vus col aur è grevs e co nus luvrein culla cazzetta. Jeu mezzain ün pèr da meis bials da mias bialas nuschs ni nuggets. Ussa muosso da vus che l'aua è in princip nies medium, il sablun scappa. Ma co vesein nus schon gl'emprem il grond da tschella stat. Eben, bi emblidai quei els gronds da tschei onn. En princip voi è culs pigns uschè. Vus vesais, il sablun scappa e gl'aur stat sil plaz. Quei ei il grond toc che anflau tschei onn da stad. El peisa 9,8 grams. Semeglia in tec l'Africa e l'Austria, je nachdem sco ins mira sin el. Ed anflau hai jeu el en princip, jeu leva, jeu leva schon calar, che avevan luvrau ora ils zeivers che veva pinau tier, fatg uorden sil plaz, ha pli stevel davantier alla schlusa. Bellezia muments, quels muments che fan ir a me o da chiesa la damaun.